Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini saya akan membuat tutorial cara connect untuk smoke detector konvensional simplex tipe 61P strip UL. Ini smoke-nya tipe baru. Ini base-nya ada R, L, L1 dan L2. Langsung kita mulai, guys. Ya, langsung. Merah, hitam, merah plus, hitam min. Merah di L jadi satu. Merah di L ya. Hitam di L1 dan L2 dibagi satu-satu. Bentar bro, cek powernya dulu bro. Oke, cek power. Merah hitam 25 volt. Oke, langsung kita pasang smoke nya. Nah, dipepet nih sih. Yuk. Oke, jangan lupa ya guys, garis bawah sama atas itu lurus. Oke, ngedip. Lanjut ke masih sama simplex, cuman ini dengan model nomor 4098 strip 9601, masih sama simplex, hanya saja ini tipe yang lama. Untuk base nya menggunakan nomor 1, 2, 3 dan 4. Merah nomor 1 dan 2. Hitam jadi satu nomor 4. Cek power. Merah hitam 25 volt. Oke. Coba tes bro, asapin bro. Oke, aktif.